Шупашкарта паян ҫамрӑксен пуҫарӑвӗсен центрӗ уҫӑлчӗ. Колледжри пулас инженерсен шкулне ачасем те, студентсем те ҫӳреме пултарӗҫ. Ҫак машинӑпа калӑпӑшлӑ картинӑсем тума май пур. Ӳкерес ӑсталӑх та кирлех мар кунта. Йӑлтах компьютер тӑвать. Ӑслӑ техникӑна мӗнле ӗҫлеттермеллине вара ҫамрӑксен пуҫарӑвӗсен центрӗнче вӗрентӗҫ. Электромеханика колледжӗнче кун йышши шкул уҫас шухӑш ахальтен ҫуралман. Пӗлӳ ҫурчӗ республикӑри предприятисемпе хастар ӗҫлет. Ӑслӑ та пултаруллӑ инженерсене ачаранах хатӗрлемеллине чухланӑ та колледжа шкул ачисене илӗртме пуҫланӑ. Халӗ вӗсем пулас инженерсен шкулне килсе ҫӳрӗҫ. Малтанлӑха конструкторсем пуҫтарӗҫ, малалла вара схемӑсем, пичет платисем тӑвӗҫ. Вӗрентекенсен шучӗпе ачасенче техника шухӑшлавне аталантарни пӗлтерӗшлӗ. Ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума ҫӗнӗ шухӑшсем кирлӗ. Ҫак шухӑшсене ӗҫе пурнӑҫлаттарма схемӑсем тата тӗрлӗ йышши механизмсем шутласа кӑлармалла. Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр, ҫак пуласлӑх, инженер ӗҫӗ пуласлӑхӗ, уйрӑмах чӑваш экономики электротехникӑра аталанасси паянхи шкулта вӗренекенсен вӗренекенсенчен нумай килет. Ҫавӑнпа та ҫак центр уҫни шкул ачисен ҫакӑнта килсе хӑйсен шухӑшне хут ҫинче кӑна мар ӗҫе кӗртсе мала аталанма, хӑйсене аталанма тата экономика аталанма майсем туса парать. Паянхи рабочи е инженер мӑлатукпа е ытти хатӗрпе ӗҫлемест. Схемӑсене те алӑ вӗҫҫӗн мар, компьютерпа тӑвать вӑл. Вӗрентӳ центрӗнче чӑн-чӑн заводри пекех. Шкул ачисем ҫакна курса хӑйсен профессине пӗчӗклех палӑртма пултарӗҫ. Инженер дипломне илнӗ ҫӗре вӗсем хатӗр специалистсем пулса тӑрӗҫ. Ӗҫ тупасси пирки вара пӑшӑрханмалла мар. Чӑваш Ен ҫӗршыври электротехника центрӗ. Ку енӗпе ӗҫлекен предприятисем хӑйсен хӑватне пӗрмай ӳстереҫҫӗ. Ӗҫ укҫи те ку тытӑмра чи пысӑкки. Унсӑр пуҫне Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче палӑртнӑ тӑрӑх, ҫулсерен республикӑра 5 ҫӗнӗ производство уҫмалла, экономикӑна ҫитес тӑватӑ ҫулта 250 миллиард тенкӗ илӗртмелле. Инновациллӗ предприятисем тӑвассине Чӑваш Енре уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дарина Игнатьева, Андрей Шоклев.